Manila Broadcasting Company. Vice Gov in Action. Update sa mga proyekto at programa sa inyong mga opisyales sa probinsya. Vice Gov in Action. Programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahinsya sang gobyerno. Vice Gov in Action. Magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangat sang publiko. Vice Gov in Action. Magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga informasyon kag kalingawan. Vice Gov in Action. Upod sa inyong alagad, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Mayong aga sa inyong atanan, ari naman kami sa pag-alaga diri sa kahanginan, diri sa probinsya sang Negros Occidental. Pag sa madabutan sang aton nga programa, have a blessed Sunday. Halin sa San Carlos, pakadto sa Hinubaan, sa tanan nga mga listeners, mga viewers diri sa aton sa Facebook Live, kag sa aton una sa tanan sa akon nga amigo, ari diri subong Macho Guapito, Board Andrew. Mayong aga, gid Vice Gov. So, ari naman kita dire. Daw ginidlaw man tabla kay ng liga duay ta kay may boxing, you know. Tiyan mo ginagani. Nga may text man sa akon, nga ang way kita kuno sa isang Sunday. Balo naman kamo, i-explain ta lang ni nga kung may ara ang mga big event, kag especially nga daw basketball, boxing, kilanlanon gid man nga interesting nga mga ampang, ga-giveaway kami sa aton nga radio station kay gina live coverage nila na. So sa nagligad ba si Pariboy pa siguro ang porto. So mayong aga Pariboy. Mayong aga, Vice Gov, Board, mayong aga. Mayong aga. Sige, Pariboy. Ito hindi ka naman bago sa sining nga programa nga kung wala kami guest daw ara ka gid. Salamat gid sa imo nga oras amon. Sige anyway, mas-start taguro sa malipot lang pangamuyo. Sige, Pariboy. No? Okay. So sa in the Father, Son, Holy Spirit, Amen. Lord, nagpapaya kami sa mga guidance sa sining nga programa, update kami kay misang kaalam para nga ang mga importanteng impormasyon nga kinanglan sa amon nga mga pumuluyo, especially din sa probinsya sa Negros Occidental, amon nga ma-share sa ila kag sa paglaom nga makabulig man sa ila, no? Tanan ni among pangayo sa ngalan ni Kristo Jesus nga imo anak among Ginoo. Amen. Amen. Okay. Ano Pariboy ang imong na-notice ang fight to ni Manny Pacquiao kay isang last week to do? Ang iyang encuentro? Oo. Di medyo masubo-subo man kaya napirde siya, pero galing kati hindi we cannot deny the fact nga si Manny Pacquiao nagatagin man sa aton niya sang kadungganan alin sang una, no? Being the only boxer in the history nga nakawalo ya ka world title sa naglain-lain nga weight categories, no? Siya lang way pa na sa may nakahimo sang record niya mo, no? Galing ambot lang kay iban kasi lingkod nga dito may edad na man si Manny Pacquiao sa pag-inkwento diyan time. Pero sa Pariboy, nakita ko lang ampang way manggid kuya katapos ang iyang fight dito, no, sa last Sunday. So, kita kong reflexes siya dasig yapon. Oo, kay Kag kadamo sang mga ginhaboy ang sumbag sa kontraya, meaning nga ara gyapon ang iyang ara gyapon siya actually kay fighting speed. Inang kita siling tang gulang na si Manny Pacquiao, tikon gulang siya tani nawada na to sa hangin sa mga ikawalo pa lang rounds mo. Kung tapos yung 12 Oo, natapos yung 12. So hindi siya gulang pa. Considering Ang ating pagtanaw na iya sang aton sang Pilipinas ginadalaya, regardless of politics, way makuya ano na yakon. Ang akong pagtanaw sa tuya tungod sang inactivity niya lang duwak tuig nga sa kampang mo. Ay gali. Oo, di ba? Duwak ka tuig nga katapusan niya sa Turman pa to. Kung mo kay kadamo sang inactive siya mo sa boxing. Troyang punch. Di natural ang isa kon gapalo. Wala panagang kun ako man pabarakan mo na yata pumungulda. Tiga tupa man na guro mahimo blaga nga way. Tupa eh. Pero kung ako ang judge to, patason ko to kay di man maklamong tsura sang isa to. Naklapudpod man gani kilayas to. Di ba? Gani man. Pareho dito patas example hubin pa siya ang iyang
nga kamot taman makalapa, Oo, dako pa. Dako pa. Kaga... Kita mo ang ang kaisog sang Pilipino. Mhm. Sige. Nubo si Manny Duwa Pacquiao lipot. to ang duwa galing kay why sa concentrate sa ako naman no. Before sa maghalinder why sa ka focus ang iyay ang practice kay nag-focus sa politika. Second, maski ga training ka dito, ang mind mo wala ka sang why makondisyon. Why ka focus? And 11 days na lang nag-ilis kontra mo. Ato ya piparahan niya to 3 months nga ginapanilaga niyang skills ang kontraya and then 11 days lang why ka daw surprise bla. Nga mo ganina, Brad, no? Kung lang taon mo do, kadulududa bala. Kaya ti, hindi to yung, sa totoo, dito mong iya kontra. Gani. Do katingalahan lang, nga ang undercard, Suddenly. kag ang main card, pariyogid ang rason tanan to nga puro mata ang may diferensya. Dasun amo ni sila duwa ni Manny Pacquiao kag si anong ginugas. Do pariola na bla sa bulang nga may change ka kay daw naningkoy. Naninggoy. Ti property gali to yang ibulos mo da imbes nga ang ining nga derby pang 4 cocks ang ginbulos mo kay wala ya tuya pang 10 cocks tuya nga dako pag itong Nga mo na gani kung lang tawon ka. lain naman nga level. Kung man lang tawon tang turn of events. Hindi iway man tagambag pa ta rason kina perding aton nga idol. Pero siling ko do nga do ka mismatch ato Kaya hindi wala choice ibabato gid sa kinahanglan sa to. No? Do ka ano nga bonano gid ya duwa gid ya pariyo gid ya. Bonano na yaman. Ay, punto man na si board member daw. Lo kalain. Mayaman tani ko ng isa nga bala ay na sumpo. Oo. Duwa gid pero matagid yun. Hamugid. Ato na no malang ano istorya malang pero galing Hindi pero mo nang aton observation siguro ay man mamlaen nga maghatag Oo, ta sa nga aton nga insight sa hampang kag sa tutuod hindi man tanan niya hampang ni Pacquiao ginaupdan ko kay pero amo to nga chimpo aling ko ay nani daw ang gwa sinibla na ginpudyot lang ang kontra. Kung sa man ko the Joker. No joker. Gali ka pertigli. pero Brad hindi to siya joker kay training man to siya para sa iyang world title fight. Correct. Hindi to joker. Hindi daw ginaano ta lang bala nga ginkuha daw substitution ang gwa. Nga ini sinumbaga na sakit niya. Do di bla pare. Pero kung tanawon mo naman nga grabe man tong kontra, puta na man itsura ya, kalapos-pos man kilay sa punch ni Pacquiao. Laba lang gid siya. Bintahagid lang sa laba lang gid siya. Laba lang Gagin gid sa gamit taas sa gid. pagid, Gin gamit sa gid iya nga reach kagang iya nga height ya gin gamit sa gid ya. Nagkulukadlaw pang tuntubi. Lapas mo ka daw kanamit. Perti ka wise man mag-away Puti, kita mo ka panagang ginatingwa man ni Pacquiao, Pacquiao. ginawa man to. Senator Pacquiao ang anon mo na ngalan man sa Pilipinas. Kag ang ad sa to kadako gid. Dako, actually, ang nabalaan ko sa to, ang ads sa to, pabor kay Manny Pacquiao, pabor kay Manny Pacquiao ang aways to. Naman, Before mag-start, Paboyaw. dito ko na sa Las Vegas, kay may mga amigo to, ang 100, ang $1,000 mo ko mo daog 350. Kung kay Pacquiao ka. At tinubo Di bali Hindi, bali 1,000. Bali agaw. Agaw si, Pacquiao. hindi agaw si Ugas. hindi Nag-agaw si Ugas kung to. hindi. Ay, hindi, tsakto. Ang guwasin Agaw gali si Pacquiao. Magkusa ka kay Taya Pacquiao. ka kay Ugas, sin, madaog ka 400. Oh, doon mo na. Doon mo nang ads. Bale mo na siya, kung magpadaya ka kay Pacquiao sin, madaog ka 35. 35. Amo to kunong dito. Ay, gali. Amo na. No, kung sa ano pa si- shit lapit sa ano 35, ano Lapit sa City 3 Amo na siya ang magtaya ka sin, Sin, madaog daw ka lang 35. kung Pacquiao ka. Sublas pilo Oo. Amo na siya. Ang ads, Amo na siya, amo oo. na siya. Amo tong iban ko nga mga amigo, to ay nagdayon sa pustan niya kay do kadako Kadako dako din. difference. Mayo lang. Mayo lang mas nagdayon. Kadako. Oh. Anyway, May ko kapusta. Usually na mga ads na, ay gusto ta magdaog fruity, gusto ta man ng hindi black. Oo. Ay kita, why gid sila nangagad. Sila mo daw gamay kapital niya, kung maperdit, gamay lang kapital. Oh, ano tadi, ang Delta variant ya mo yang ginahanda pa. So, okay pare boy, amo nang ato niya tanigin patas na lang. No. Klay matutsura sa kontrato.
naglukadlaw pang saway. Kinawa ng atululuhan ni Jinky. Pagkaduga pagwapa man ito may asawa ni Uga, sino? Ate Blue Blondie mo. Lain sa si Jinky to doon na komentaran pa to sang kasi ambal ko kanis lingkot yan. Abi hindi nakita ya magali pinadayaw dayon ya maski napirdi siya pero gara sa Facebook gagawa ang iya ginbayo, ang iya nga ritos, mga kulintas. Wala na giben na nga may kwarta sila pag gusto na sila ya maghermes sila kag Birkin da yang Alam bag. sa magsosok kay okay nga may bilyon kay mo yan. Nasusubra na niya bala nga. Hindi na okay kung perdi kung daog. Anong labot sa'yo nasuksok? Ano labot nyo yung suksok. Kaya sa side naman niya daw ginapakita pabala nga amo ni iya nga mga Pero accessories. actually hindi man siyang kapakita ang mga tao mo lang to midjabi butan tabi nga amo lang sa Maski tuktok sa to. Maki sa Facebook pa nga nagwa sa ano gali sa YouTube nga amo ni ang pagkatapos ang fight ni Manny Pacquiao amo ni ang kwartay. Who cares? Given naman na iya. Oo. Maski maperdi sa to kay may ara Senator Pacquiao da nga share sa pay-per-view. May sa guaranteed kontrata, siya. May guaranteed na. Di bla? Di pruta na wow di pugor. Sa guys sila reklamo. Napakumbag man to. Sa gani. guys sila brad reklamo kay kuno 1.5 million ang ginabitbit ni Jinky Pacquiao sa iya lawas, sa iya tanan. Punti ano muna iya kay pila man tiyak milyon ay hanya halin sa unang indaog yan yung Senator Manny ya. Huwag ganin naguro ka malingking ang 1.5 na. Ali ba do ka piti-piti naging ang mga observation dada. Balo ka Brad may tao kita ya Brad nga amo na mo. No. Pares na kuno blakon may tahom ka kuno nga auto. Gina-drive mo imo tahom nga auto. Duwala na i-komentar sa tao. Baw, kagwapo man itong klase auto ba? Ginapresyar yung auto. Ay, kaduwa mo ba siya? Kalo, no? Mo lagi. Hindi ko na mungli ko kabakal kay auto ang gwapo, kag drive mo, di kalong ka. Amo na, pariyo gina, Brad. Basi may chip po agali anibersaryo nyo pari boys. Oo. September 4, no? Sabi ang aton bing tarak-tarak bi ano ta kay may ara ka man i-swing ta to sa Don Salvador. Hindi man na magwa, Brad, nga tikalong. Duwa? Bala dati ako ya Brad ang ako ya lain man ko ya nga tao ga kita ko ya nga successful ganing kautod ta. Lipay ta. Lipay ta kay nga basi hindi man natanan no basi kun malang-alangan ka mo makakadto ka mo to. Ang laway lang na ya, Brad, no? Kung Away kay gali kaya panilag kag hali Hisa ka man man yung sang tawag nila. criticize dira pero ang imo nga kaldero wala unod. Way gani ka hindi bla. Actually hisa ang tawag sila. Dalang Brad, ah. Ano Brad? Mamayong aga lang ko sa aton pinalangga nga gobernador. Go mayong agad ah. Go mayong agad ah. Siling niya sakon. Ti ano ginadrive mo? Ang imo nga pagwaon to Mercedes-Benz Amo. Oo man. Ano gani na nga class? Ang C63 ah. Okay. Pero hindi na ya Brad amo na kalain presyo. Ah. Oh. Makambal ta na nga gwapo po hindi tikalon. Ang totoo na Brad sakto nambal mo nga ti kun ganegosyo kaya kag gabalik man niya si imo. Oo. May Budlayan mo na Kan ginbuligan mo isa ka tawo sa negosyo kag nagkaayuhan kundi daw lipay ka man ikaw nagbulig. Lain lang niya kung nagdamo kwartaya kag ginatunto ya yang nagwabulig siya mo niya malain. Dako na na yan. No, amo na masubo. Amo na yang masubo. Gawi na yan, Brad. Nagawi. Correct na. Puti importante ya Brad. Brad, nakabulig Ang ka. nakabulig ka, ikalipay ta ang iya kaayuhan. Wala na. Okay. Kung basta, may time ta. Choice sige, sa sige. mga grupo tato sa Action Radio. Kayo, ano na. Totoo, aray mo kung sa Action Radio. Okay. Kinamilya na niya. Man balo ka ati pag start sang Action Radio, mayor pa ko, councilor pa ko galing sa Carluta si Pari Eric na na yan. Gani, ano. Way pa to siya, way pa si Inday Nuna to. Way pa. Way pa to yan. Si Eric dito pa lang to sila Carluta ya. Oo. ang balatsagod sang ni Pari Eric kag Inday Nuna na yan. Kita mo sa City College sa Carluta, raman na si Inday Nuna na yan. Okay.
Nag-start na tapos nagtagaan sang isa ka bugay ka grasya. Amo nang akon niya iyada. Okay. Pariboy, ano Okay. naman ang bagota kay... Pero kay na, sa programa ko lang kapiyan sa aksyon. Bisita ko na si Dr. Melvin Ibanez. Si Duki. Si Duki. Si partner. Nakibot ko kay na, kang iyagin share kay na, nga may breakthrough sa ining COVID-19 bala. May breakthrough medicine yung ginatawag niya, nga may bulong na diskubrihan na, kag siguro niya within siguro mga 6 months basi magkuha ng bulong sa COVID. Okay. Kag ang nakadiscover sining Israel pa. Kanya of all nations, sa Israel ang nakadevelop sining bulong para sa COVID-19. Way pagin man ngalan, pero amo na siya daw kuan sa kuno niya daw direkta sa lungs ba paso nga daw direkta sa lungs kuno ni daw paso kuno ni daw sa asma lang kuan daw mo na kuan siguro. Nebulizer, abe. Daw mo na daw nebulizer. Oo. Daw paso, pero aran na sila sa sunod sa kay Dr. Ibanez, aran na sa phase 2 ang ilang research. Kung muna yung gali pariboy, inang daw sa severe siguro na. Oo. Hindi kung paaso na hindi ka kaginawa mayo, ang virus ara na sa lungs mo yan mo. Namo na gani, nga direkta kuno sa lungs. Nag-create na siya pneumonia dira. Amo na kuno, Maski may kulokataro ka, pwede gali. Kapinot ang ilong. Daw mo na kuno ang sa kay President, President Donald Trump ang daw mo na siya nga. Aba? Delikado gali. Amo na. Kasi more than, sino guro mayo guro yatag tanan sa mga kontrata Oo, paasuhan. okay, balo ka paasuhan ta. Kung kay parang dumabla. Amo na ka nagbulong kay Donald Trump. Puti sa eleksyon per day. Amo na may kontra ka sa politika. Amo na Pasuhan ta sa. Pasuhan budlay gali na yan. Bate ka na, Gob. Kung daw may madesider, pasuhan tas lang. Budlay, baby, ano na siya. Galing kay, prosini kay Dr. Milvin, daw ano ni siya, aktibo na siya sa amo na. Daw amo na ning advokasya. Since last year, amo na, siling pa na sa gani niya, partner, abi, istorya man dabi, hutek lang niya. Istorya man dabi sigo. Mabulig sa probinsya ko daw. Nakastorya na, hindi ko nakastorya na kamunigo. About that. Kay damo man sa Dr. Ibanez, damo man sa mga certify idea. lang sa bulig sa And I think, sa mga doctors. Pero kung advantageous mo lang sa province, way man na, prima. hindi, gid na iya kung mabulig ang tao. Pasalamatan ta ginaya. Kung nakastorya na makamunigom niya, partner, why niya, pro bono niya. Budlay naman na. Maski kami pa mabayad sang panggasolina mo na, importante makatag kita information sa aton nga mga kauturan dere nga hindi madabutan sang ina nga mga impormasyon, ina nga kaalam. Correct. Kaya sa subong yapon, kita ga-observe ta di distancing. Kung sasagwa ka, ang pinaka-simple nga sundon ta, ang protocol. Correct. Face mask, face shield, alcohol. That's it. Social Ulit, distancing. Social distancing. Kaga kon gidi si Dr. Melvin advocate gini siya sang bakuna mo. Dusog yun siya yung magpabakuna gid. Pero kapon may istorya ko bla Vice Gob. Siling ko kapabakuna ka na, hindi ko nga niya may magamba nga pare hindi ko na magpabakuna. Singko aryo, ang pare ya, kung magambal si mo, pati mo siya kung parte mga Biblia ang yambal si mo. Kung parte bakuna, siling ko, doktor ka mati, kaya ilan yung gintunan, kaya gintunan, di ba? Ang pare ya, Biblia na ilang gintunan. So, basi kung iya personal na iya, nga hindi siya magpabakuna. Muna ganing namal ko labay sa board, nga siling ko tani, kung hindi kayo magpabakuna, hindi ka namang recruit. Kung hindi ka lang magpabakuna, kung may kabilib sa bakuna, hindi ka namang recruit pa. Hindi ka na mag-post na sa media, social media, da kung ano, da mga piking informasyon nga ganyo mo iban, hindi magpabakuna. Kaya mo nang iban mo, hindi sila believer sa bakuna, mang-recruit pa sila yung hindi magpabakuna. Ay, basta gabalo ka pare. Ang tao. Pero kita mo gasiling nga hindi pa bakuna, pero last month, natubla, kita mo to sa isa ka dito sa Manila. Manila, Sa, itong ginutok tao. Inutok tao. Pabakuna.
So kulang gid may ara gid damo gid gusto. Kay balo ka basi bila kung timpo nga mag-desider ka magpapakuna kay hindi na bala pwede ako. Kay sa Amerika katabo na mo. Nga Next month gani kuno pwede ka na kapapakuna, bayad ka na. Okay. Ang Pili ka, mabayad ka, o diri ka sa libre ka. libre. ang Pfizer bala gintagaan na sang full approval. Oh, sa mga private doctors na. Ibaligya na na. Ibaligya na kag sila na Oo. kanto ka na lang yan sa doktor mo, bayad ka. I don't know kung pilang sukots na. Ari naging libre dire. Dasi bala pagchimpo Hindi, pakuna baka. kami bayad na blaho. Oh. Partner, mag-great lang tagali sa aton Migo ah. Sino partner? Si Migo ta Ray Shason. Ay, Okay, Birthday sa birthday sa buong Birthday. kaga pa regards kit siya sa imo. pare Ray, happy birthday da. Hindi naman amigo ta kung daw ga suksok ko bots daw ga bots man sa mo nang do idol yata. Happy birthday pare Ray, ano? Si Erwin ni Cavera sang Sunstar birthday man subong. Si Erwin? Oo, birthday man subong August Happy 29. birthday man da. Madamo sa tanan niya nga birthday subong, happy birthday. Mm. Para isang ka greetings. Mo. Oh, bad no. Hey. Ano amot mo to kay Bariri? Ika pangagad to sa na malabay to karon aling. Anong gift mo da? To kalay man na siling amot dili. Anong gift mo? Ay, Happy malabay. birthday lang da pre. So, ano pa pare boy? Do let's talk about amo to kay ma-focus kita no nga ginambal ni doktor. Amo na may ara nga May ara nga amo na malya may light in the tunnel kita when it comes to medication sa medication COVID-19. Okay. Subong niya kay lain niya ka lain ni sa kagaya gipamangkot ko po yun sa kay na parte ni bilasang balita sa Japan bla. Ining Moderna bala nga vaccine sa Japan. Oh, ano naman to do? Gin kuan sang ano sang Japan gin pauntat gin hold nilang roll out sang Moderna kay ang nag-abot sa ila contaminated. Ti siling ko sa kay Doc Badges siling ko but but silingon nga Moderna hindi niya hindi. Ang Moderna yang nga vaccine okay na siya. Galing kay na contaminate to ya ang ilang Moderna nga vaccine tungod guro sa handling bla. Namo nang ginano ta handling. handling. Hindi sirado Pero man sealed siya. na saya pare boy. Di kayo ay kuan na base sa mga temperature bala kinanglanon niya bala Okay, sama na. sa storage bala. Base dra may handling. handling. Actually ang contamination sa to I think nag-start ara sa distributor gid mismo may distributor to dito nga pagdahatag na nila sa government guro sa Japan contaminated siya. So that's why balik hold nila. When you say contaminated, ano nag-react pag ano sa paano nila na-detect? Which Ba, is sige, contaminated? check anay guro nila ang vaccine eh. Kaya aton, di check man mo sa Pilipinas, ang Moderna, check man di ang Moderna mo, ti ambal sang Department of Health. Wala problema sa aton di ang Moderna nga vaccine. Dito yagin check guro nila, nakita guro nga. Dito pagkaabot mo lang na sa airport, kita tanang isa ka dako nga package na. Oh. I-distribute mo lang na dayon, paano ta na ma-check? Ti pro ang iya sinangakuan, ang iya, gina-check. Temperature lang siguro eh. Oo, gina-check guro nila. Mabalo I ang don't know. Japanese, ay very particular na Oo, sila stricto man kakastricto. sila mo. Oo. Pero i-clear tala mo lang, Vice Gov, nga ang Moderna, ya, wala problema, ang bakuna ng Moderna. At to yang sa Japan nga natabo, basi Muslim lang, hindi ko na sa Moderna, Japan ganin dito. Hindi. Yeah. Kay, at to yung natabo sa Japan, contaminated lang to ya ang supply nga nag-abot sa ila. Nagakadto ko dibla pariboy, nagapamati man ko sa isa ka no do way pa man sila nagka-encourage sa ikatatlo nga shot o sa Booster. na- Booster shots. Oo. So, damo pa na sa mga study tada. Parte sa booster shots naman, kay Balukay, ning, especially ning Delta variant, bala nga, hindi siya kuno yung masarangan sang Di subong mga bro, vaccines. you know, ang Delta variant, ni daw ginalagasin man kabataan naman. Kabataan, kakaigong kabataan. Damo. Sa una to, hindi gahambal ta ang konsepta nga, hindi niya maigo kay grabe ang ano sang immunity, ang immune system sang bata. Hindi madali-dali sa COVID. Pero ano gali Astang bata. mutate subong Astang bata, bata. na. So halungan ta niya mga Pero ning booster ginikanan shots na na kuno, halungan Vice. ta ning mga kabataan ta. Andam na. Ang booster shots ni kuno, do hindi pa maway pa gin-advise nga ihatag. Kay kulang bakuna ta. Kulang ang supply sang bakuna. So hindi ta ka booster shots kay tungod nga kulang ganing supply worldwide ha. Worldwide ha, hindi lang nga Pilipinas, worldwide. Kulang ang supply sang bakuna. So kung hindi pa sila mag-advise Kag mga ini sang booster lang shots. ang mutation naghalin niya ya pariboy board andro sa why mabaksin
No. Nag-positive siya, why sa mabaksin, dra nag-mutate sa lawas siya. Nagagawa naman ang bago nga mga variant. Amo na to dito nagali na sa stage. Yung ano kakapoy na sa Sulit-sulit ang ganun. sulit. Kita na lang mismo sa aton na lang nada. Nga kilanlan ang aton hygiene mo ginaya ang protection ta. Mo nang Sige number nyo lang layang face mask da face shield. Observe physical distancing. Kakasan yung face mask nyo, kag face shield nyo kung naga-distance mo sa aton layo man ta diya. Pila ka metro, 3 meters ni aton nga pag kamera lang ning kapalapit. Pero at least isa sa inyo o kung let's say istorya ka kag siya daw at least may ara. maka-safe ka daw. Oo. Na plus pag ganyan dugangan mo pag ini, di duwa Doon nagit ka mo. Oo, At gusto least ng isa sa alcohol. inyo, no? Alcohol kay ti ang ano malang na siya ang mga laway kag ang daga upod lang magambal ka. Ay pare boy. Basta ka, Ini aton ta. sulit-sulit man tagani. Ako kasulit-sulit, ikaw na, bisan sa iba ng programa, kasulit-sulit, ikaw na sang parte sa bakuna. Blaga, dusogid ko ya sang bakuna. Kaya hindi pala na proteksyon sa imo, proteksyon na sprayo man. Di ba? Proteksyonan mo gid ang una na proteksyonan mo da pamilya mo, ang community mo. Pero makakadto ko bala sa cases sa Vice Kwan sang COVID diri sa Negros. I think ang Negros is gusto ang ginahimo sang Negros mo. Ikumpara naton bala sa aton nga neighbor sa Panay. Oo. So ang aton di sa Negros na kuan naton mo na at least na control naton basta amo na sa nga kadamuon pero may bala ang kaso naton dito ya gasaka sila. So it might be nga ti tsaktong ni mo guro naton diri sa Negros sa away naton sa COVID-19. Protection lang gid yang aton dia. Grabe. Pero sina let's say maayo man gani ni mga LGU nga tinawganay nga protect man sa ilang nga territory kay nga pero sina sa Panay isa sila man da kailan. Pero pagkatapos di i-close anay ang Border. when we say border hindi ka mo anay katabok kay ano na mo ni ang isa ka island. Kami ano lang da. So, daw may protection man sila. The same man sa aton din. Gani. Kung nga kung may bago nga cases, ang aton nga mga ports, si Ginasira Posta, naman. airport ta, abi, idra. Amo malang na eh. Tapos gani Kaya pagmanis hindi ka man ka-control mismo sa dira nga area. Let's say, example, Iloilo, pagwa mo sinada, lain naman niya banwa. Hindi mo man na siling ma-control, hindi mo man siling nga i-close mo gid na kabilugan. Kaya tiyanon mo na karon ang ekonomiya, ang pangabuhian sa tao, ari sa sagwa, pero gaobra sa Iloilo City. Diba? Amo kanina subong di bla subong ang National ATF, may ara na sila nga ginatawag nga granular lockdown nga ginatawag. Oo. Amo ako rin sa una mo ginatanim mo siling ko bla nga let's say sa amo ni nga purok may isa ka kalyeda nga may nagpositive. Tingang bilog nga purok kay kuan tao. Usang Di- nagiga, taman ka overacting. Nga ang bilog nga purok nga aton all bilog Subong sa bilog nga binarangay. barangay aw. At least subong binarangay. Oo, ida ang bilog nga barangay dra. Hindi man gani bilog, purok insakto na. Dra lang area. Target lang lang, Granular. dira lang niya, dala sila i-lockdown niya no. Hindi na to pag sa kupo ng bilog nga barangay kay para nga makapadayon ng economic activity Pila na da. subong 17,000 a day na sa Manila. 19 na naglamon na, kita 19. mo. Highest Projection nila na mga laga na mga 23. At daily pero insindiya, nag-ECQ na sila ganito. How much more kung wala ka ECQ? 19 mil naman kagapon Bilog ng Pilipinas. Gani. But brado ka alarming sinano kay we have to admit now kagapasaka. Although we're not talking about just Metro Manila but the numbers are going up. Correct. I just hope tani that naog na. Pag masaka pag sa projection sa kokta, masaka pag ito malumayos no, 23 sa 23. Oo. Pero bisan in spite sa pagsaka na, i-implement nila ang granular lockdown nga natawag nila. Which ako personally pabor ko na mo. Kaya nga i-deprive mo niya economic activity sa mo nga lugar. Nga man na sila daya sa Pero kung na-vaccine na sila, pare boy,
positive na pero hindi lang severe. Hindi severe, sila oo. matamaan. Like for example, lang akon tong bawang upod ko anay nga upod sa akon. Bilog yung nga pamilya tos Manila 2 weeks ago nagpositive na luoy gani ko. Grabe man ng support ta. Patay gid sa waya. So, bata ya apat sila. Ini kay Baskog pero kaluluoy bala kung mananta. So kilanlan gid niya magpabaksin. Why to mabaksin ang kilala ko to? Nga sige pamati manimigo taho. Sino? Be? Nambalabi? Ni first time ni nag-text na hambal today. Sino na? Bo, ang migo ta nga vice mayor sa Sagay, May panyaga ta tanig cancel ya. Mr. Narwin Habilusa. Oh, noong mayong agad Mayo aga. Ara saga pamati. Why ko kabalo basta nag-text kaya kamusta ka mo ni Vice Gob? Iyudi. Sige nong kita na ita, hindi kita na ita buwas. Alam champion si Bordandro. Ay, so amo na. So, ang province sa bugod sa September 1, the same gyapon naton nga quarantine classification. Oh. GCQ gyapon. DCQ. Ti pariboy kita mo. It seems it's working. No. Gani. Kay Nga daw wala gid man nagunta tudo ang giyo sang tao. But God, with God's grace, daw hindi malain ang resulta. Inaya based on numbers, based on data na ya. Yes. Kag sige pang vaccine tadi pare boy. Oo, sige dasig na din aton. Okay ang vaccination rollout adre. Ang ginakulang din sa aton bakuna lang mo. Ang supply lang blas ang bakuna mo lang ginakulang. Kung sino man, di ba po, kung sino man nakakilala sa aton, no? Nga gusto mong vaksin, kontakan nyo kami. Oo. Kay... Ako lain niya subong yang kung ibuligan kaya para mabaksin, i-grab ng opportunity kay ang naka-save lives. Kay parehas kay Brad sa Totoo yan. Moderna, tadi subong na nag-abot. Ang isa ka bayan, good for 14 katao. 14 ang isa kabayal. Ang ato niya nga Pfizer pila lang? Hindi ko 12 pero ginapulo tagid lang pero kung may sobra dati Basta Moderna, ya 14, Brad. So, dapat ya kumiyara sa... Ay, hindi. May sala ko. 5 na siya ang sa Pfizer. So, Ang sa Moderna, Brad, 14, ang isa ka bayal. Pagkali? So, antes mo siya brihan, dapat may line up ka 14. Kanugon. Ay kanugon Kanugod. Oh, so that's why I'm encouraging. Amo na hindi taman mabasol bala. Let's say ang mag-vaccination program ta. May iba niya ga walk-in. So kag hindi maakomodar kay kung pila lang iya maabrihan ta amo na nga one day before ta na ang listing. Kuha na sa nga PHO tada kag dason kung pila na kabilog ang i-vaccine sining adlaw. Amo man na ang aton nga vaccine nga ipagwa. Let's say example, kung 14 na pila ka bayal sa ipagwata. Hindi man pwedeng abriantang isa ka bayal dara pero duwa na lang kamuy na pinit. That's why schedule nyo the next day. that's the reason 2 days prior to the vaccination gina-finalize ang lista. So kung nagpalista ka mo, palihog kadto ka mo. Yara nga wala ka kadto. Amo gani, palihog kadto ka mo. Kay Kay kanugon sa bakuna. kanugon for every shot na ginauyangan mo, dapat lang isa ka kabuhi man ginuyangan mo. Correct. Mayo tani bala nga kung may sobra dira idugang nyo lang di sa ako no additional ang imo nga protection. Tanan na manusalod na tunga doy padugas na. Dugang tapos sa isa ka movie bala nga do may mabilin pa sa nga power dati. Sacrifice tong isa niya dala di dugang para sa future sang ako makasolbar sang problema. May tanong ito so drinks na nabla kundi mo ubos takluban lang. Taklubil. Nga wala dapat sa ato mga kauturan, let us respect this ang aton vaccination program kay
kabalota nga there is scarcity in the apples. Hindi ta pa kuya nga na. Okay. Tsakto na blabord mo, ining mga nagakadto dira, nalista, dapat kadtuan yung kay Butsilingon, pagbukas sinasang bakuna, hindi ta na mabalik mo. So kung why kada ka naka-schedule ka, mauyang na sa nasa. pag-idla pa rin boy, ang gina-notice ko, may mga kabataan sila maglakat sa abroad. Kasi sa mga seaman o kung ulubra sa agwa. Hindi sila sang Sinovac. Kaya hindi ko na mabaton. Pero So tuod far, na. daway man ko may na-encounter nga balik ka, hindi ka kapwede kay Kay Sinovac Sinovac ka. ang imong gin-vaccine sa Tuod imo. no, tuwa mo tabi. Napili gid Pfizer, napili gid Moderna, Johnson hindi, and Astra, Johnson and Johnson. Amo na. Wais na. Daw- Wais na balo nga. Sus. May investor na din nagkadto, Brad, just last week. Oh. Chinese na investor. Aling gidya sa kagaling sa China gidya. Kundiin pa ya ang epicenter sa una. Okay. Ilan ba siya? Sinovac kuya, yan yung Sinovac. pinaka-effective. Nga ang China kasugod na tag third dose booster. Oh. Sang Sinovac mismo. Kaya mangkot ko siya, ko, is it daw normal na kamutol? Yeah, normal. Yeah, although before dose, daw nakulbaan, gamas gyapon, but Okay. daw mo na kasiling ko ah. Kung sino nag-obra, dra lang ta. Di gid normal ni bare. Ngay maski pila pa ka booster shot ni kun way unod pulsata daw hindi gid normal. Abnormal gid. Abnormal gid. Abi mag 15-30 pa abi so sa payroll pa. Maribay. Hindi joke lang na. Matabuan mo lang tapos bulan na lide, agay kasalanan. No, sa ulo, sa lunes. Sa Lunes sa lide. Lunes sa lide. Okay. From Monday is 31. 30, right? 30 ang Monday. Okay. Sa Martes ni. Full moon gali sa wano, sa kalendaryo ta. Ang first, ang muli ba pagambalang Martes, first day of work, iti ang 30 ang lunes, ano, why no? Libog naman eh. Libo mo. Why pa na ka sugod galing, libog naman eh. Pausan no pamanggalin. Tumaw natin, Victoria, sa Virto na. May nagagaling na guro. May nagagaling robas. Kaya kita ko damo na Ang Victoria, Victoria ang Victoria sa nag-abri na, no? So, Sige na sila. Ang iba na lang by September, first mga second week na ma-open na ang ano. kaya damo na Milling kita nga season. mga tracking ga dalan ga kuan eh. Dos linggo guro may galing. so muna, sa tungod na sugod na tagaling, halong naman ta sa panglakaton ta sa dalan. Baw kung gisabla No, ba pariboy ka palihog monitor lang. di sa action radio inablang ugto nga gabi na may mabatian ka pa aksidente daw no. No. May mabungguan sa truck, may gamotor nga Nagsuhot, nagsuhot. nabla. Igo tanawon ba o gali iya ara sa under influence of Liquor. Oh. Di mo na bala maghalong man kita kay ang kabuhi ta isa lang gid ni. Kaya siguro, Brad, no? Sa aton man Ang mga... gamaniho da maski may helmet kagadi makita mo gasuhot pas dalom sang slakyan. Pero Brad, ang istriktohon taman, no? Nga, ang tanan ni nga truck o auto man, private or public, istriktohon ni taning warning devices na ako nabiryado ka mo, may butang ka mo. Tangigin mo maluoy man kamo sa abi ko na nga blurred pananaw na nada. Hindi taman gina. Kapag hindi man ko ka-insindi pariboy ha. Kalapad sang dalan duha pa ka motor ka bungwanay. Amo na, Brad, may sabat ko sina. Hindi ko gid mention. Duha gid dason patay ang isa. Grabe. Amo na, Brad, pag duwa na ka motor nagbungguanay, sa lapad sang dalan, kag nagbungguanay ka mo, Patay pa nagbungguanay. amo na tawag mga dibuinas, gid. Sinpuho mo na gid yabe. Ano pag di pina sinakon. Dibuinas, sa gid yan, amak mo, hindi nagdukabudlay ginaya mo. Udo ka budlay gid sinakon. Sobra pa ng gigo, kalutos na. Nga kalapad sa dalan, mabungguan na yung mundo ha. Kalapad sa dalan, kamo payabi nga duha mabungguan. Kung natawag ka aksidente, kaysa hindi tagid mapakota. Muna ang bisa paghalong. Muna ang mga amigo ko daw nga motor halong kamo. Ya tito mayo man kami kay halong kami. Hindi halong kamo kay ang inyo yang gasugata sa inyo ay halong. Sulong. Oo. Amo na, amigo, tahares, halong gid perme. Muna halong gid kamo nga duha. Hindi ka gid magsalig. Niya halongan nila. Ati, ako nga,
Oo. Logig ka mo madakpan. Paano ka mo wala helmet? Oh, gid. Dalagin pa rin yung lisensya. ang amo nang ginambal ko sa akon nga bata kasi lingko hindi kayo magsalig sa nga tsakto ka permi. Okay na ya. Ibisan ni tsakto ka may chimpo nga hindi mo pag ipilit yung tsakto ka. Kay basing iban bla hindi amo ya lingko ay gahalong bla, ay gahalong ang iban. Ibisan mo. tsakto ka pa hindi na mabalik. Migo mo. Nya pas ka mo di. Sino na? Migo tayo. Yung Naruel. Oo. Din siya. Kapanyagas ako ng subong sa hilltop, pumasaka sa iya farm tapos. Hilltop. Sa mo siya. Kaya sa mga dilarama, na-meet da, Brad, kanaan. Oo. Okay. Di promote. Oo, yeah. Namin na akong gabi. Dra sa Morsya may arada nga namin nga kalanan. Way taniyagin ang balansang tagiya, pero promota. Kay ti kundiin ang mga destination la diri sa province nga mga maayong gina-offer, maayong restaurant. Diri sa amon niya welcome na. No. Pero migo ta si Alex sa Montesa. Montesa, ang ari sa gapamati di ang imo sa imay so ay mo gid maklaim dahil sa way maka number. Pero basta pagkaabot na to sa imay sa balang ako si Alex Montesa. Kadto ko din ni ni Vice Gov kag Board Andro ay daw present gid kami permi sa ilang programa amo ni ang libre panyaga. Babalala kami, Lexa. So, basi brado? bala ka da, adlaw-adlaw. Makanto kami din eh. Lista na lang. Ay. Siling ni Exondore lo niya kung hindi siya mag-claim wala si Basa kung lang mag-claim to. Ay, maski action Dorel, inday, maski wala na naya, kadto ka lang to, kag i-text lang ko. Ay, libre na iya, baydan mala na ni Board Andrew. Waya, sige lang daya. Okay kadto lang to bala, kung birthday mo, kag anytime, malangalangan ka. Pangingit sa amigo mo, padala sa Irgan. Kabay pa Vice Mayor kung magdala mangid kami Irgan, wala lang sa may malapsan naman. Buslot gid lawas sa Manok Pedro. Tiya mo 15,000 na. Na bay Why sa pagkabuhay nila nato na ni Nong Narwin. nakuha ani ko mga gapon. Anak, ati, amo na to. Amo na. Kabayaran. 5 minutes na lang, Brad, kasi mo na nagsansa. Ay, so. Matala may hawon Sige, mo na. pariboy, basi may dugang ka. Kay daw nahidlaw man tadi sa programa ta. Kaga, ari na. Kay isa-isahon ta naman ni sila tamyaw, Ang mga avid listeners na mo da. Oo. Are. Ako kadamo di gani ano. Okay. Ang akon magulang gid una gid Dave Ferrer. Ara sa New York baw tanaw gid siya tapos si amo ni Mia ang parinti ko. Mia Albanez Pacheco. Mayong ugtoda. Migo ta Alex Montesa. Okay, Lex, mayong ugtomanda si Miles Martir. Good morning. Isa pa gid si amigo mo Pilimon. Ubaw. Oo. Ari show. Mapilimon. Kita na yung takaroon Tapos ang sister-in-law ko, si Sandra Ferrer, the monitor man. Pangitaon ko ang tugon mo, boss. Okay, Brad, thank you. Magulang ko si Dave. Tapos si Ana Sinuro, mayong ugto Vice Gov, Sir Andrew, mayong ugto, mayong boy, mayong ugto man ana, mayo lang ang pagpanyaga da. Si Rayan Tumaro. Good morning man gina-greet yata. Magulang ko si Alfredo Ferrer Jr. Bapa mo. Brad, may nga galanda. Si Dario Tiansay. Very good. Abaw amin man. Sige Di pa muyo na kami di kay nagro. Okay, si Gab. Sano kang puli Gab? Gabi Normiliusa. To sa New York subong. Dalalandang dala ko ang tugon ko Okay. And then Arwin Paulis. Okay. Sige nagiwin
Tapos si Jinky Dilagdon. Doon. Dialagdon. Okay. Sa Arizona na, Arizona. Ay, gali. So, Mayo Landa. And then, greet kay B-Boy Villasor. Star, ano naman? Sige lang, kay Matt Mayo, Noel Amar, and family sa Barangay Pandanon, DSB. May yung ginagreet ka mo da. Robert Castro. Yung Aga Vice Gov, Board Andrew, Boy Duran, Mamahaw, Dala Panyaga. Mayo gina. Eh, ako gani daw mamahaw, manyaga man ko. Pamahaw Dala Panyaga, less rice ko anay subong. And then si Virgie Tison. Virg, ano ning imo number man? Inatag mo kay Board Andrew? Ano? Ari may number sa digin padala ko. Number ma lang. I-text mo siya. Di ba mga Tison, taga Bacolod? Hindi, Tison, Rabas, Enrique, mga kilala taman. Tison? Oo, kay Alea o Arwin NRDO. Okay. And then Imbong Giocampo, morning Vice Gov Andrew, monitor kami di sa Maaw. Bong, mayong ano landa. May ugto. Mayong ugto, mayong pagpanyaga. Joy Ignacio. Good morning. Aksyon na lihog ko tamyaw sa taga Barangay Poblasyon. Tag Barangay Lagasan, Bago City. Okay, ginatamyaw tada sa poblasyon kag sa kay Kapmelo sa Lagasan. Ang taga Lagasan, mayong ugto sa inyo tanan. Okay, kay Martin Alingling. Good morning po. Good morning. Okay, Marinanse, Dermal sa Arisbi, mayong ugtuda. Hoy kay Miss Nida Vasquez, Barquez. Barquez. Orozco kay Nid, asawa ng kaibigan ko, Nids. Good morning. Alex Montisa, Akuya, Vice Gov, mag-apresyar sang mga tao nga may bago. May bago. Lex, daan man ning auto namon pero dugay lang ni way kadlagan-lagan. Mugid. Sige dason kay Munog lima na ni katuig. May lima sige makakita ka Lex kay maupod-upod ta. So sa ari pag duha man lang na kabutang baw gwapa sang karnya. Pati, diri ka na lang, gwapo, diri lang tayo sa gwapa sang auto, ya. Alex. Maayo man si Alex. So, Nene Rodriguez, good morning, Nene Rodriguez na from Paglaom Village. Mayong agada. Jerry Limaco. Action Boy. Andrew, monitor lang kami. Pilisa. Barangay Pilisa. No? Mayo man nga monitor da. Ngayon gid kamo nga tatlo sa haircut nyo kag good looking gid ba. Thank you. Sige ana. Si Jimmy Latido mayong Octo Vice Go Board Andro kag FB Live from Barangay Mailom. Okay, sa Mailom mga amigo tada. Mayong Octo manda sa inyo, mayong pagpanyaga. Jerry Lima po. Okay. Cory Bidaha, mayong aga watching from Kuwait. Mayo di sa Kuwait. Kamusta ka mo da? Kabay pa okay. Safety ka Masyar ba? ta to board sa Wala Kuwait. po ka to da. Sige, masyar ta to. Si Rochelle Susana. Okay, mayong ugto Action Boy and Vice Gov and Board Member Andrew. Gamonitor kami Barangay Pandanon. Mayo man da. Mursya o kung... Barangay Pandanon. DSB na. Tigidok bilog. Both Morsya and DSB na Doon lang. na kabilog pa rin. Boundary Boundary mo. Happy Sunday, Arida. Lee Gay Villares, Achibar. Okay. Si Lee Achibar. Good day to all. Monitor sa live now. Ano naman? Ramon and Lucy Archibar. Sa mga Archibar family sa Talok. Sa Talok. Nice topic. Vice Gov. Thank you. Menche. Apaw, di ba? Mongkal Apaw. Good morning. Tagala Carlota niya. Okay. Rosemary, ma'am, mayong ugto da kabugason na. Ini mga grupo tagid niya. Si Rose, si Dico, waay gid tada.
Kita na. Idol! Okay, arai. Kami pa. Vice Go, please greet Maninoy. Oy, Maninoy Rasyo. Sir, ano ni, birthday mo? Happy birthday, September 1. May panyaga tada. Ini mga grupo kunis lang luta. Retired teacher na ni si Ma'am kag si Sir Rasyo. Si Otelo, San Hotel 64. 64. Okay, mayong ugtuda. Mati ka lang permi di samon 64 kay tindirada ang simbahan ta. So, Mechurita Ferrer. Morning everyone, Vice Go, BM Andro, and then Action Boy. Please greet Prima Charis. Ano naman kayo? Charis Araneta Asensio. Belated happy birthday. Okay, yesterday. Okay. Mia Charo Arimas. Hi, board. Andrew. With so much love from Morsyahanon. Mga Arimas, Brad. Mga Arimas, okay. may ugto sa inyo tanan, Be ha? safe also. Okay. Mia. Okay. Marlene Abarty. Morning sa tanan, Vice Go. Okay, mayong Action Boy. Good morning. Ay, pwede pa kami to? 1 minute. Okay. Kaya daw ay kuni. Ano ning sa, if you yourself, please wear your face mask. You can protect. Very good. We love ourselves. Thank you. Thank you, Gid Star Mayo. And then, Ana, okay. Monitor. Tanan sila Carlota, Pamati. Okay, Edgar Pilayo. Good morning, Edgar. Mayong agad. Danny Siot. Diri sa inigaran, kaatrasado sang pang-inject how? Sige, tiga pamati man si Gob. Pagdaso ng LGU na dapat padabuta sa PHO. Okay, sa inigaran. Robert Roma, mayong ugto, kaaksyon. Okay. Benji La Chica, Vice Go, morning, basi pwede mapahimuan sidewalk sa corner, lapas sa Mabini. Okay, sige. I-anon ta. Balon ta lang si alit sa Pepsi. May Pepsi, tadas lang kay Luta. Hindi na yun, Okay, balon ta lang si Mayorda. Na storya lang min Mayorda. Tapos ba? Si Migo ta Alex. Di ba buro, ha? Neil Balois, Action Boy kag okay, Vice Go kag muman sa kay Board Andrew. Mayong ugto. Si Robert Roma, Tamyaw Kulang, Julius Rosero, JV Banjola, Gapamati gid. Okay, ara naging tamyaw ta na. Stephen Rosin, Word, kilala mo gid Vice Go si Sinon Panchito. Oh, sige. Okay, gid. And then, amigo ko das lang Carlota. Si dugay na niway naman sa gani nga siling nga remind sa akon si Akoy siya. Mayong tuda kaon si Lord Akoy siya kay Stephen Simbit. Libot-libot mayo to. Step, may ngaga. So, okay. Ano yung katapusan niya? Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.